i en vizyon en gouvernman lo kisisa ki enportan pour lasante son pep. En pep an bonn sante i en pep ki pou prodwir pour ekonomikman, pour fer pei monte. Parti li menm in adopt sa bann deklarasyon ki WHO i ti fer resorti. Sa deklarasyon Alma-Ata, nou vwar ki lasante primer in devlope en kantite dan pei. Nou'n vwar proliferasyon en kantite klinik, konstriksyon klinik ki'n anmenn lasante pli pre avek dimoun. Lasante manman avek lasante zanfan ti ganny donn en priyorite. Si dimoun pa kapab ganny trete dan pei, i pe nobou ganny sa posibilite pour li al fer sa tretman aletranze. Sa bann keksoz pa vin zis koumsa. Tousala i en vizyon en gouvernman lo kisisa ki enportan pour lasante son pep. Anefe, i annan bokou keksoz ki nou kapab sanze dan lafason ki nou fer keksoz. Me i annan serten prensip, prensip de baz ki in ganny mete la pour fonn sa sistenm lasante ki nou'n gannyen la depi sa bann letan. E nenport ki ki pou vini, i pa pou kapab zis kas tou, i pou bezwen konsolid sa bann prensip ki'n ganny mete la. So, nou kapab koz sistenm 40 an, 46 an, or whatever, me selman sa sistenm ki'n ganny mete la la, i pa en sistenm ki nou pou kapab zis kas li. I pa en sistenm ki nou pou kapab zis tire sa sistenm lasante. I en sistenm ki la pa pour zis reste, me pour li al pli lwen ankor ki nou pe gannyen la. E la ki nou pe al selebre sa 60 an laniverser parti, i en moman for kot pour nou fer en bon refleksyon lo nou bann diferan sistenm, pa zis lasante, diferan sistenm, me lasante an priyorite. Definitivman, nou pou bezwen fer en bon refleksyon lo ki sistenm nou anvi, kisisa ki nou pou fer an plis pour nou amelyor lasante nou pep. Fodre ki nou viv ek lespwar ziska ki nou